Ҫак кунсенче Шупашкарта Филипп Лукин ячӗллӗ Тӑри ача-пӑча хор конкурсӗ иртет. Кӑҫал ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Конкурса Раҫҫейри тӗрлӗ хуларан пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Тӑри конкурс Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ 43 ушкӑна пухрӗ. Кунта тӑватӑ ҫулхи шӑпӑрланран пуҫласа 25 ҫула ҫитнӗ яш-хӗр хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарать. Пирӗн пата хӑнана Санкт-Петербургран та килнӗ. Пурте шанатпӑр. Пирӗн ачасен хорӗсем тата лайӑх юрласса. Вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тӑрӑшаҫҫӗ? Кашни вӗт-ха хӑйӗн сассине парас килет ҫак конкурсра. Сассине парса эпир калатпӑр ӗнтӗ, чӑваш ачи сассуна пар тетпӗр, чӑвашсем калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн паян ҫакӑн пек уяв пуласса, ӑнӑҫлӑ пуласса эпир шанатпӑр. Филипп Лукин тӑрӑшнипе хӑй вӑхӑтӗнче республикӑра тӗрлӗ конкурссем, фестивальсем иртнӗ. Тӑрие 2008-мӗш ҫултанпах йӗркелеҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каялла ӑна ҫӗршыв шайне ҫӗклеме йышӑннӑ. Жюри членӗсем хор, эстрада тата ансамбль ушкӑнӗсенчен чи лайӑххисене суйлӗҫ. Эпир Элӗкре ӳнер шкулӗнче вӗренетпӗр. Ку ачасем ман вӗсем иккӗмӗш класс ачисем. Ӳнер шкулӗнче иккӗмӗш класра вӗренеҫҫӗ. Мӗн ачаран вӗсем, мӗн пӗчӗкрех вӗсем чӑвашла, вырӑсла юрӑсем юрлама питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Питех те халӑх юррисене вӗсем кӑмӑллаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансем юрланисӗр пуҫне республикӑн паллӑ вырӑнӗсене музейсемпе театрсене ҫитсе курӗҫ, пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Александр Петров.